xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukristo jo' xtz'iib'ahom San Markos. Naq ke'wulak wankeb' wi' li xtzolom junch'ol, ke'ril naab'al li tenamit te'sutuq reheb', wankeb' ajwi' aj tz'iib' yookeb' chi wech'ink rik'ineb'. Chixjunil li tenamit ka'ajwi' ke'ril li Jesus, ke'sachk xch'ool ut koheb' sa' aanil chi xk'eeb'al xsahil xch'ool. Li Jesus kixpatz' reheb': K'aru nekewich'i wi' eerib'? Kichaq'ok jun reheb' li tenamit ut kixye: At Tzolonel, xink'am chaq aawik'in li walal wank mem aj musiq'ej rik'in. Naq jo'q'e nachape'k xb'aan, nakute'k chiru ch'och', nawoqxo'k sa' re, naxk'uxuxi li ruuch re ut che'k'aamil nakanaak. Xinye reheb' laatzolom naq xe'risi raj, ab'an ink'a' xe'ru. Ut li Jesus kixye reheb': Ex tenamit, tik maak'a' eepaab'aal. Jo' najtil chik tinwanq eerik'in? Jo' najtil chik texinkuy? K'amomaq chaq arin. Toja' naq ke'xk'am chaq li al rik'in. Li Musiq'ej ka'ajwi' kiril li Jesus, kixchiq'le chi kaw li al, ut kit'ane'k sa' ch'och', kixtolk'osi rib', yo chi woqxo'k sa' re. Toja' naq li Jesus kixpatz' re li yuwa'b'ej: Jo'q'e xtikib' xk'ulb'al a'in? Kixye: Chalen chaq sa' xkach'inal, naab'al sut kikute'k sa' xam jo'wi' sa' ha' re naq taakamq. Ab'an kiwank k'aru tatruhanq xb'aanunkil re tenq'aho chakuxtana qu. Li Jesus kixye re: K'a'ut naq xaye, Wi tatruhanq? Chixjunil taaruuq cho'q re li wank xpaab'aal. Ak tixjap re xyuwa' li al. Ninpaab'! Tenq'ahin sa' li xmajelal linpaab'aal! Naq li Jesus kiril naq yookeb' chi tamk li tenamit, kixq'us chi kaw li tz'aj aj musiq'ej, kixye re: Tz'apxik aj musiq'ej ut mem, laa'in tintaqlanq aawe, elen ut mat-ok chik rik'in. Ut li Musiq'ej kixjap re ut kixchiq'le chi kaw li al, toja' naq ki'elk ut li al chanchan kamenaq kikanaak. Jo'kan naq naab'aleb' ke'ok chi xyeeb'al naq xkamk. A'ut li Jesus kixchap chi ruq', kixwaklesi, ut a'an kixaqliik. Naq li Jesus ki'ok sa' kab'l, eb' li xtzolom ke'xpatz' re xjunes: K'a'ut naq laa'o ink'a' xooruhank chi risinkil? Kixsumeheb': Eb' li musiq'ej a'in maak'a' k'aru te'elq wi', ka'ajwi' rik'in tijok. Raatin li Qaawa'.